Sebanyak 30 peserta didik lembaga kursus wan pelatihan mengikuti uji kompetensi tata rias pengantin baamar galung, pancar matahari wan gaun panjang di Hotel Syariah Edotel di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Rabu 21 November 2018. Ujian kompetensi nang berlangsung sehari ini diikuti peserta dari kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Sebanyak 30 peserta didik lembaga kursus wan pelatihan mengikuti uji kompetensi tata rias pengantin baamar galung, pancar matahari wan gaun panjang di Hotel Syariah Edotel di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Rabu 21 November 2018. Ujian kompetensi nang diselenggarakan TUK Dharma wan berlangsung sehari ini diikuti peserta dari kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Kegiatan uji kompetensi dengan bermaterikan ujian teori wan praktek ini diuji langsung oleh tim penguji sebanyak tiga orang dari Lembaga Sertifikasi Kompetensi Pusat wan Daerah. Kabid PAUD wan Pendidikan Nonformal Dinas Pendidikan Banjarmasin, Sakrani waitakoni Prima TV memadahakan, kegiatan uji kompetensi ini merupakan tahapan yang harus dilalui bagi peserta didik di lembaga kursus wan pelatihan untuk mendapatkan pengakuan memiliki keterampilan tata rias pengantin yang dibuktikan dengan sertifikat. Sakrani berterima kasih kepada bubuhan pengelola wan instruktur lembaga kursus wan pelatihan tata rias pengantin nang telah membantu pemerintah dalam memberdayakan warga melalui pendidikan nonformal. Kita berharap kerja sama yang baik antara Dinas Pendidikan dengan LKP-LKP di Kota Banjarmasin ini terus dimaksimal dan dioptimalkan. Kemudian bagi para peserta yang mengikuti uji kompetensi pada hari ini, mudah-mudahan tidak hanya, apa, sampai di sini, tetapi terus meningkatkan kompetensi mereka baik di tengah-tengah masyarakat maupun ketika mereka bekerja di tempat-tempat yang memang sesuai dengan kemampuan mereka. Kartini, penguji dari Lembaga Sertifikasi Kompetensi Pusat, menyatakan uji kompetensi bagi penata rias pengantin sangat penting karena kemampuan dari seorang penata rias dalam bidang tata rias pengantin nang diujikan dapat diketahui. Mengingat demikian pentingnya uji kompetensi bagi penata rias pengantin ini, maka sudah seharusnya bubuhan penata rias pengantin, ujar Kartini, mengikuti uji kompetensi agar keyakinan wan kepercayaan dari konsumen kepada penata rias pengantin akan semakin meningkat. Ya, harus benar-benar menguasai yang tadi saya katakan, pengetahuan, keterampilan, dan sikap itu, supaya di lapangan dapat membuktikan skill, membuktikan keterampilan tersebut, supaya bisa membantu pencarian keluarga, ya, pendapatan keluarga, dan kita pasti juga ingin menjadi perias yang handal. Jadi Pak Ida ini untuk mengurangi pengangguran. Ya, gitu ya. Mengurangi pengangguran, betul. Dan lagi, mengurangi pengangguran, mereka juga kan dapat membuka sendiri lapangan kerja, buka, seperti buka apa, kursus-kursus juga nanti-nantinya. Sementara itu, Ketua TUK Dharma, Dharma Tasya, menyatakan sertifikasi kompetensi merupakan salah satu komponen penting untuk menilai kompetensi seseorang dalam bidang tata rias pengantin. Sehingga Ketua DPD Harpi Kalimantan Selatan ini pun berharap bubuhan peserta setelah lulus menjadi ahli tata rias pengantin nang siap terjun di masyarakat, sebab dengan memiliki keahlian merias pengantin, selain bertambah pengetahuan wan wawasan, jua bisa mendapatkan penghasilan tambahan bagi keluarga. Ada dua, pengantin gaun panjang sama pengantin baamar galung pancar matahari, yaitu pengantin Banjar. Ada diuji kompetensikan, ada dua TPRP. Jadi diuji kompetensi ini supaya apa, Bu? Anu, Di sini supaya kompeten yang perias pengantin, bahwa dia sudah lulus dari lembaganya masing-masing, baru diuji kompetensikan di TUK Dharma. Kalau pengujinya dari mana aja, Bu? Pengujinya dari LSK, dari pusat, dan penguji lokal di kita di daerah Banjarmasin. Jadi ada tiga orang pengujinya. Jadi, oh, berarti setelah ini baru mereka boleh untuk membuka itu lah, Bu? Boleh, ya, karena dia sudah ada sertifikat kompetensi. Jadi paling tidak dia salon-salon ini mempunyai sertifikat ada tujuh sertifikat. Jadi pengantin Nusantara. Boleh kalau pengantin Bali, Sunda, boleh. Pengantin kita yang tradisional di sini, ya, baamar galung dan baganti bunyi. TUK Dharma nang beralamat di Jalan Cemara 3 nomor 28 RT 28 Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara ini sudah puluhan kali menyelenggarakan uji kompetensi nang pesertanya kada hanya dari Kalimantan Selatan, bahkan ada dari Kalimantan Tengah.